Keguling perahunya noh. Oh, pengen dibalikin lagi noh. Aduh, bener teman, lagi latihan ternyata ini. Ini lagi latihan, Bang. Nah, lihat noh. Tapi Jadi ini tuh ternyata sengaja tuh ditegulingin, teman-teman. Hai. Oke deh teman-teman, segitu dulu nih ya video dari kita di mari ya. Ayo masih pengen menikmati pemandangan.